Мин Мухкаль Нагүлзие, Эгержи муниципаль районы, Исянбай уртагы умуми билим бирү мектебинин 5-нчи сынып окуучусу. Габдулла Тукай, китап. Хич да көңлүм ачылмасык ишим пырса. Уз үзүмнү көрө алмыш рухум түшсе. Жафа шексем, еде битсем бу башымны куя алмыш жанга жылы хич бир түшке. Хәсрәт сумра, хәсрәт килеп алмаш алмаш. Күңелсіз уй білен тәмәм әйленсе баш. Күзлерімді кипіп тәшитмеген болса, хәзіргіне сығылып-сығылып юлаған еш. Шыл вақытта мен құлыма китап олам. Оның изге сәхифелерін ақтарам. Рәхәтләнеп китәшімда жаным, тәнім. Шыннаңына дәптәрімә дарман табам. Уқып барған һәр бер юлым, һәр бер сүзім. Була минем юл күрсәткіші йылдызым. Сыйми башлыйм бу дөньяның вақлықларын. Ашыладыр, нұрланадыр күңлем, күзім. Жиңілленем, мәқсөмленем мен шул шақта. Рәхмәт әйтәм оқығаным шул китапқа. Ышанышым арта минем үз-үзіме. Үміт бірлән қарай башлыйм болашаққа.